Аныҳәа иацу алахҿыхреи агәырӷьареи ирнубаалон араҟа еизаз ахәыҷқәа зегьы. Дара рзы еиҿкааз апрограмма раԥхьаӡа иргылан хықәкыс иаман ари аныҳәа ргәалашәараҟны ааныжьра. Ус иагьыҟалеит, избанзар амобилтә еимадара Аҟәафон рнапы зларкуа зегьы угәалаҟазаара шьҭнамхыр залшом. Ҳара ҳхәыҷқәа зынӡа, ҳара ирзалаҳхыз ахәыҷра рмоузаргьы, шаҟа дара ҳрызхәыцуа, шаҟа рыччара, ргәырӷьара ҳазхәыцуа, убриаҟара рыԥсҭазаара иаҳа илашахоит, ибзиахоит. Убри азоуп аимадара Аҟәафон абри аныҳәа есышықәса изазгәаҭо. Есышықәса ахәыҷқәа рымш аҽны Аҟәафонаа еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы аныҳәа еиҿыркаауеит. Ҵыԥх уи Афон ҿыц Аҟәеи акәызҭгьы, сынтәа Тҟәарчал акәхеит. Иахьатәи аныҳәа даара иаҳгәаԥхеит, избанзар ҳхәыҷқәа есымша ирбаӡом ари аҩыза ахәмаррақәа, икәашоит, ихәмаруеит, ишәаҳәоит. Дара рзыҳәан есымша иҟаӡам азыҳәан даргьы уамашәа ибаны иахьа абра еиҿыркааз иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аквафон. Аныҳәа рҽаладырхәырц ақалақь зегьы еизеит уҳәар алшон, ахәмаргақәа, анқьаԥышьҭарчқәа, ақьачақьцәа. Ари зегьы ахәыҷра иасимволуп, уи ада изыҟаломызт аныҳәа нагӡаны. Асцена аҟынтә ахәыҷқәа дырлахҿыхуан амультфильмқәа рфырхацәа. Араҟа рхыҿқәа ршәуан уи азы агәаҳәара змаз зегьы. Сара ари аныҳәа даараӡа исгәаԥхеит, сҩызцәеи сареи ҳкәашон, ашәа рыцаҳәон, ҳгәалаҟазаара шьҭырхит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп абри зықәшәыргылаз ауаа Аквафонаа. Аныҳәахь ҷыдала ааԥхьара рыман Џьемиш Маниеи Автандил Канџьариеи, урҭ инарыгӡоз ашәақәа рыцырҳәон зегьы. Ас еиԥш аныҳәа Тҟәарчалаа рзы иаҳамҭа духеит, араион ахада Аида Чачхалиа иҭабуп ҳәа ралҳәеит уи аиҿкаара зыбзоурахаз. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аквафон. Ахәыҷқәа даараӡа иеигәырӷьоит, Тҟәарчал иахьа лахҿыхроуп. Ахәыҷқәа зегьы-зегьы Аԥсны иқәынхо ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, аԥеиԥш-лас абзиа. Аныҳәа харҭәаахомызт аҳамҭақәеи афатә хаақәеи рыда. Ахәыҷқәа злахәыз аконкурсқәа рҿы аиааира згаз ирызшан Аҟәафон аҟынтә аҳамҭақәа, аҵааршәи арыжәтә хаақәеи ргьама дырбан зегьы. Ахәыҷқәа рхаҿқәа рхалашо иубаратәы иҟан урҭ ирзеиҿкааз аныҳәа агәахәара ду шырнаҭаз, уи акәын амобилтә еимадара Аҟәафон ахықәкы хадагьы. Дара ҳаигәырӷьоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит абри аҩыза агәырӷьара ахьиашәҵаз. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит Аквафонаа, абас ахәыҷқәа рзы иахьеиҿыркааз ргәы аанаҵеит, аҭаацәагьы даара ҳгәы иахәеит. Ишәгәаԥхама ахәыҷқәа аныҳәа? Аиеи! Альбина Жьиԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.